Kukuk. Kto to się tak ładnie łapie za stópki? Kto? A kuku. Ach, jak ładnie. Ach, jak ładnie. No jest stópka. Stópka. No tak. Put. Ach, gimnastyka. Nie będę wychodzić z tego, strasznie czerwony. Gimnastyka. Gimnastyka. A tu są laczek. Gili, gili, gili. Gili, gili, gili. Ale ci coś wyłączy, on lubi takie rzeczy. Telefony, aparaty, telewizory. Mami. Cioci. Dobra, będzie minutowy film.